Renard vient de faire un bon repas. Il a dévoré 3 grosses poules bien dodues. Mais maintenant, il a très soif. Alors, il cherche de l'eau pour se désaltérer. Il entre dans une abbaye sans faire de bruit. Il ne faut pas réveiller les moines qui vivent là. Il s'approche du puits et se penche. Un seau vide, posé sur la margelle, est accroché à une chaîne qui passe sur une poulie et pend dans le puits. Au fond du puits, un second seau, attaché au bout de la chaîne, flotte sur l'eau. De l'eau, de l'eau. Assoiffé, Renard n'hésite pas une seconde. Il monte dans le seau et aussitôt, il tombe avec au fond du puits. Et l'autre seau, lui, remonte jusqu'en haut. Mais voilà Renard prisonnier du puits. Impossible d'en sortir si quelqu'un ne vient pas le tirer de là. À l'aide ! À l'aide ! Sauve-moi ! Alors, Renard appelle. Justement, par le plus grand des hasards, Messire Loup, affamé, rôdait non loin de l'abbaye. Attiré par les cris, il s'approche et se penche au-dessus du puits. En voyant Renard, Isengrin, le loup, s'étonne. Hé, que fais-tu là-dedans ? Je me régale de grosses poules dodues. Viens vite, il en reste encore pour toi. Isengrin a si faim qu'il ne prend même pas le temps de réfléchir. Il grimpe dans le seau et se laisse descendre. Il se lèche les babines à l'idée d'un bon repas qu'il attend lorsqu'il croise Renard qui remonte assis dans l'autre seau. Ricane, animal rusé. À ton tour d'attendre qu'un nigaud te sorte de là. Dès que son seau arrive en haut du puits, Renard bondit et se sauve sans demander son reste. Isengrin, assis dans l'eau, fort dépité, comprend trop tard qu'une fois de plus, Renard s'est joué de lui. Et il passe la nuit au fond du puits en maudissant son cousin. Au matin, les moines viennent chercher de l'eau. Ils attachent la chaîne au dos de l'âne qui se met à tirer. Mais dans l'eau qui sort du puits, il n'y a pas que de l'eau. Quelle surprise ! Un loup ! Isengrin tente de s'enfuir, mais les moines lui barrent le passage et lui donnent une bonne correction. Quand Isengrin parvient enfin à s'échapper, il se jure bien que la prochaine fois, il se vengera.